Ku esun ku ta en buska di bèrdat lo hañ'é. Anto p'esei mi a bisa tambe, buska Dios meimei di tur e bochinchnan di medio di komunikashon. Es desir, buska bèrdat meimei di tur loke bo ta mira. Ken mi ta konfia ku ta duna mi e informashon korekto i no pa kliks? Krea komo si fuera ku e tin un bida super super happy dor di laga bo mira sierto momentunan so, pero bo no sa e. Totalidat di hende su bida. The Journey Podcast is presented by Reverend Curtis Maris. Pa abo ku ta sigui nos konstantemente den e diferente episodionan di e podcast The Journey, pa abo ku kisas ta bo promé bia ku bo ta sigui nos, mi ke yama bo bon bini den e kombersashon aki, den un otro episodio ku ta bai bira sumamente interesante, usando un tema ku ta asina relevante pa nos komunidat. I bou di tur hende. Anto tambe diskubrí den e tema aki ainda e man di Dios ku ta keda move den nos bida. P'esei mi ke kuminsá tòg awe ku e buki di Un Rei, kapítulo diesnuebe, versíkulo diesun te ku diestres, ku ta bisa nos ku Elías no a haña Dios den e bochincha di e bientu, den e. E e temblor ku a tuma lugá òf ni tampoko den e kandela, pero su eksperensha i su enkuentro ku Dios tabata nèt den e momentu di silensio. Den e manera gentil ku Dios a papia kuné den e silensio. Anto p'esei, e tema ku nos ta ban trata awe ta Dios meimei di e bochincha. Kon nos ta haña bèrdat? Den un mundu ku ta kompletamente saturá pa medio di komunikashon den tur sentido di palabra. P'esei mi ke yama Naisen bon bini den e episodio aki, den e episodio di The Journey. Naisen, welkom, kon ta ku bo mes? Pastor, bo sa, pa mi ta un plaser hopi partikular ku por fin ami por ta invitado den un formato di pastor. Pasobra hopi hende no sa kuantu pastor a kontribuí na mi prome programa. Seguro. Niun hende no sa cuanto be pastor. Mi ke papia di kiko. Mi mester hende mesora anto pa awe pa mi ta hopi particular ku por fin ami por duna bo un tegenprestatie. Nee, hopi grip. Osea kiko mi ta admira semper di bo, bo eskohonan di palabra. Semper bo ta usa palabranan ku no semper nos ta skucha, pero una bes bo skuch'é bo ta sinti tambe e nifikashon den e palabra aki. Neisa, mi sa ku hopi hende konosé bo, hopi hende sa di bo. E plataforma ku nos ta usando aki i vooral e sunan ku ta sigui nos no nesesariamente konosé ken ta Naheisen. Anto pa esnan ku no konosé bo ainda, kiko bo bisa nos di bo mes? Ken ta Naheisen? Wow, bo a bisa hopi bon pasobra hopi hende sa mi nòmber pero hopi hende no konosé mi. Anto e ta lógiko tambe, pero ya mi ta un hende ku gusta komunikashon, mi gusta komuniká, p'esei mes mi ta hasi loke mi ta hasi. Mi gusta hende, mi gusta ta den kompania di hende, mi gusta haña informashon di hende, mi gusta, eigenlijk mi gusta, mi gusta ta den hende. Anto mi gusta siña di interkambionan. Ki momento bo sinti of pensa ku kisas e área di medio di komunikashon ta esun mas ku bo ta sinti afinidat pa e? Pasobra mi sa tambe ku tabata tin momentonan ku bo kier hasi algu otro tambe of ku tabata tin otro kosnan ku bo a yega di kontemplá ku kisas ta un opshon ku bo por bai focus riba dje. Pero tòg bo a skohe Ku intervenshon divino tambe. Sigur. Bo a skohe pa bo keda den e parti di medio di komunikashon. Ki momentu esei a bira e turning point den bo bida ku bo ta bisa te esaki ta loke mi ke hasi? Ok. E kos aki a pasa den studio di Radio Mas 99. Mi a kaba Stuyvesant, anto mi tabata bèrdat kontemplá hopi kos, entre otro aviashon, Docente di skol tabata fo'i chikitu mi tabata mira mi mes hoor mi tabata hunga skol despues di skol ku juk etcetera pero ora mi a kaba Stuyvesant mi no ta tin sigur mi ta sinti manera mi tin duda anto mi di pa mi no bai selekta un estudio anto despues kambia na mi di na mi tuma un pausa un aña den e aña ei mi a bai traha na Radio Mas 99 komo lokutor tres or di marduga. pa seis or di mainta. Tres or di marduga pa seis or di mainta. Tabata úniko ora disponibel na radio, anto souiso mi a tum'é, pasobra pa mi ta ta un honor, mi a kaba Stuyvesant, nu hende no sa ken mi ta, Anto awor mi a haña oportunidat pa tin mi show pa mi hasi loke ku mi ke kuné, mi ta bai. Bo tabata tin oudiensia den e orario ei? Tabata tin hende ku tabata skucha? Eksaktamente. Bon pregunta, pastor, pasobra ami mes di hai, niun no ta bai skucha mi tòg. Little did I know, tres or di mardugá ta nuebe or di meinta na Hulanda. Oh, Bo sa kuantu bèrdat. antiano tin na Hulanda? Bèrdat. Zusternan na warda, bewakernan. Dus mi ta tin henter un community di vleermuis ku ta traha warda na Kòrsou, anto e antianonan ku kabilanta na Hulanda. Dus mi a kuminsá tres or pa seis or, anto semper mi a hasi e programa ei ku un zelfbeeld hopi abou. Den e sentido ku hai, mi no ta DJ Renzo, mi no ta kende, mi no ta Netty, dus niun no ta tende mi tòg, dus na mi relax. Pero mi ta prepará mi programa sí, informashon, nieuws di afó, pero semper mi ta bisa, anto mi ta bisa mi koleganan, ai no, pero niun no ta no ta tende mi tòg. Anto un kolega di mi, Casimir, a yega bisa mi, brother, bo ke stòp di bisa kos ei? Tur kos ku bo papia mardugá, ami ta tende mainta. Di un manera òf otro, ke men di stòp di bisa kos ei. Ku hende tende bo? Korekto. Mi ta tin un segmento ku mi ta bisa quotes, dus sitanan na papiamentu. Anto un bia un señora a bèl mi, e di ku mi, Naison, bo sa? Bo sa ku fidia bo a bisa e quote ei, mi no ta ni kòrda awor aki, pastor, pero mi a bisa un quote. Un kos di tur dia ora bo lanta mainta, Ta un oportunidat nobo, algu den e direkshon ei. Mi ta tin diesnuebe aña so. E señora di ku mi, No, serio, bo a kambia mi bida. Ora bo a bisa e koi, mi di, Sí. Tur mainta ora mi lanta, mi ta bai hasi, mi ta bai dekretá e dia komo tal i tal. Mi di, Wow, ke men hende ta skucha mi tòg? Anto einan mi a bai pensa, mi di, Si mi por logra. Tin un bos den bida di hende sin tin un nomber, pasobra mi no sa ken mi ta, sin ta popular, what about kiko lo mi por logra ku komunikashon masal si mi bira mas grandi? Pasobra mi ta krese. Korekto. I bo ta reach, bo ta yega serka hopi mas tantu hende tambe, òf por yega hopi serka hopi mas tantu hende, mi ta imaginá. I pero mi por logra kos, dus mi por kambia. Manera kon hende ta wak un tópiko, mi por eduká hende, mi por konsientisá hende, dus mi di, ah, asina ki e kos aki ta funshoná. Kua ta un dje sitanan ku bo ta bisa bo ta kòrda òf ku ta ku bo tin pa bo mes ku ku tin un impakto riba bo bida i dikon? Bon pregunta, pasobra ta un di pastor mes. Un di mi mes? Sí, anto dia mi a tende kos aki tabata den mi programa. Ok. Anto ora pastor a bisa kos aki, m'a sinti manera m'a muri nase di nobo. Tur kos ku a pasa mi den mi bida promé ku esei a haña sentido asina aki. Bo ta pone mi pensa warda kua sita e kos ei por ta. Ami si sabi bo mon, e ta bisa no tin kresementu sin sufrimentu. Sí, ta bera. Kab'é. Dios ta den control semper. Di tur cos. Anto e final semper ta bon. Semper lo ta bon. Mi di berdad. No tin crecemento sin sufrimento. Dios ta den control semper. E final semper ta bon. E final semper ta bon. Sigur, sigur, sigur. Anto esei a impacta bo bida. Cambia bo completo. Esei den mi bida di adulto cu mi a cuminsa na radio cu diesnuebe aña. Mi tabata un mucha. Na radio mi a reconoce kico comunicacion masal por haci. Anto einan mi di no, si mi ta bai hasi e kos aki mi ke hasi e bon si, mi ke instrumento, mi ke tools. Korekto, korekto. Ora mi bai Hulanda, ora sowieso mi a skohe pa communicatiewetenschappen ku tambe a duna mi tur e instrumentonan i e konosementu pa mi por hasié manera mi ke. Bo sa un dje kosnan ku nos por bisa nos ta di akuerdo riba dje, esaki ta tur hende por ta di akuerdo riba dje ku medio di komunikashon I akinan un bia mas ora nos papia di medio di komunikashon no ta solamente televishon, no ta solamente radio, pero ta tambe otro plataformanan ku nos ta usa, Facebook, Instagram, tur e kosnan aki ta kai bou di medio di komunikashon pasobra bo ta komuniká, bo ta komuniká un sierto informashon na un públiko. Nos ta rekonosé ku tin hopi poder den medio di komunikashon i un poder pa influenshá hende. E poder aki por wòrdu usá positivamente, e por wòrdu usá negativamente. Mundu ta saturá awor akinanan pa tur e diferente plataformanan di medio di komunikashon ku tin. Te asta tin ku ta guli otro. Por ehèmpel, tin hende ta skohe pa nan por keda solamente riba e plataforma di Facebook. So nan ta konsiderá ku e ta yega. Uf, un kantidat di kaminda. Antes nos tabata konosé plantanan di telebishon, awor aki nos sabi ku YouTube, YouTube, nunka mi, bo sa nunka mi por menshoná e nòmber no, mi sa ku ta YouTube òf ta YouTube, pero en todo kaso nos sa ku e plataforma aki tin su propio kanalnan tambe di kual bo por presentá podcast na manera esaki i hopi otro kos mas. Dus medionan di komunikashon tin un impakto hopi hopi poderoso. Kon bo ta bo ta mira òf bo ta sinti ku hende ta usando e plataformanan aki? Bo ta konsiderá ku nos ta usando e plataformanan aki na un manera tòg konstruktivo òf bo ta rekonosé ku tin hopi aspektonan destruktivo den dje? Oké. Hopi bon pregunta pastor. Ami ta un di esnan ku ta partikularmente preokupá ku e manera ku komunikashon masal ta bayendo. Si nos kue retnan sosial ku ta komunikashon online, mi ta haña ku Facebook òf kualke otro medio sosial ku a bini a hasi bon den e sentido di ku bo por repartí komunikashon hopi mas lihe. Di otro manda su minpunt ta ku el a trese un disrupshon den komunikashon masal ku ántes tabata hopi mas organisá, pero el a trese e, komo ta yam'é, e oververzadiging, pero ei mes tambe e, komo ta bisa, e klientenan, e usuarionan, e reseptornan di komunikashon ku ta nos, tur hende, a pèrdè e liña kòrá kiko ta komunikashon verídiko, kiko ta bèrdat, kiko no ta bèrdat. Ta usa tone of voice no no robes pa comunica. Dus mane pastor a bisa, awor aki e ta un sopi. I vooral nan ta no hopi hende ta konfundi ora ku nan lesa algu i konota es esir plak bo propio sintimentu ku segun bo e hende tin den loke e ta skibi. Komo si fuera e hende a skibi na un sierto manera anto e hende ei ta rabia e ta por por ta e ta gewoon zakelijk bezig ku bo. Dus eigenlijk loke mi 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 ta sinti ku nos por ta di akuerdo riba dje ta ku medionan di komunikashon ta yená ku informashon ku no semper bo por verifika verifiká si e informashon aki no solamente ta bèrdat òf no, pero ku e ta karga un sierto sabiduria ku ta yuda bo krese tambe, e ta yuda bo bai dilanti. Sí. Anto un kos mi ke bisa aserka pa nos, dor ku nos ta papiando di e destrukshon ku medionan sosial a trese, ku bo no ta ni, bo no sa mas kiko ta e bèrdat, kiko no. Anto, mi no ta periodista, pero mi ta nota ki ta pasando sí, komo un komunikadó, ami ta haña manera ku e spectrum mediátiko di komunikashon masal ta awor aki, Nos komo usuario di tur ret sosial i di tur medionan di komunikashon, nos mester bai karga ku responsabilidat awor ku kua ken mi ta konfia ku ta duna mi e informashon korekto i no pa kliks. Si nos no bai pone e Responsabilidat riba nos mes lomba pa bo disidí konsientemente, mi ke sa bèrdat òf mi ke gewoon mata tempu ku hype? Korekto. Anto e abo tin ku disidí ku ta Facebook page di Pastor Curtis, mi sa ku ta duna informashon bèrdat, sin un tone of voice ku un agenda hidden personal, sin pa haña clicks, pero gewoon bèrdat. E ora ei mi sa ku si ta bèrdat mi ke, ta Pastor Curtis su Facebook òf No, i, i su mi sa, kanal mi tin i ku mi por wak. imaginá mi wak, no semper e kos ei ta fásil, pasobra eigenlijk bo no, bo no sa bèrdat ken ta duna bo e bèrdat òf no, pero Sí. mi ta kere sí, sí, sigur ku esun ku ta en buska di bèrdat lo hañ'é. Anto Sí. p'esei mi a bisa tambe buska Dios meimei di tur e bochinchnan di medio di komunikashon. Sí. Es desir, buska bèrdat Korekto. meimei di tur loke bo ta mira. Pa nos por bai un tiki vooral pa nos hobennan ku tambe mi tin sigur ta sigui nos, bo kue un ehèmpel simpel, bo bo kue por ehèmpel un Instagram na modi bisa òf kualke otro kos. Un persona ku tin su propio page di Instagram tin e kapasidat pa e por maniobrá den e informashon ku e ta duna bo di tal manera ku e ta Crea como si fuera cu e tin un bida super super happy door di laga bo mira cierto momentonan so, pero bo no sa e totalidad di hende su bida. Anto hopi bia esun cu ta scoge pa follow ta follow basa riba un imagen crea cu e ta ricibi cu ta dun'e e idea e hende aki ta feliz, e hende aki ta contento, mi ke ta manera e. Pero ora bo bai bek den realidat di hende su bida bo ta diskubrí ku ta algu kompletamente diferente. Watch or listen to all of The Journey's episode right here on Brio Podcast Network. E lucha. Ami sintá na trabou, pensando na kas. E schuldgevoel. Pero hopi hende muhe bo ta mira ku nan ta gewoon nan a nan beker a yena te te basha over. Get inspired with life stories and conversations about hope, faith and life-changing experiences. Den mi doló ta tin un momentu mi a kuminsá puntra mi mes, Kiko a bai robes? Thank you for watching the Journey Podcast with Reverend Curtis Maris. Anto pastor bisando esei, ami ta apliká un lema, Tur kos ku bo mira hende kuné, ku kisas bo tambe ke, no wak pa bo no bai den e hanchi mes di envidiá. Paso tur kos ku bo mira un hende kuné, un prijs a wòrdu pagá. Poko di rema kaba di wak riba kòm forbij riba un di e retnan. Ta bèrdat, tur kos ku un hende tin, el a traha p'e di un manera òf otro, el a paga un prijs p'e. Sea ta ku su libertat òf ta ku su oranan di bai laman. Dus esei, laga nos pone esei den sentro. Anto despues di esei sí, anto e ta probá tambe ku e retnan ei a wòrdu trahá pa bo por maniobrá ku bo imágen personal. Tin hende ta hasi el hopi konsiente pasobra tin tin hende tin diferente propósito. Tin hende ta usa nan social media gewoon pa nan dibertí un ratu, tin otro hende ta us'é pa nan krea un Image. marka Sí, un marka, personal korekto. pa nan finalmente logra sierto kosnan kuné. Otronan no ta wòri mes, ta post pa post. Dus atrobe ami ta mi ta wak den konteksto tur doño di nan kuenta di kualke medio sosial tin mester tin su propio meta komunikativo definí pa su mes kiko mi ke hasi ku e kos aki. Anto bo sa den tur e e personanan ku ta hasi esaki nos por rekonosé tambe hopi hende no ku sabiduria ku ta duna bo inkluso podcastnan i òf ta duna bo un video di por ehèmpel un trinta sekònde un diesinku sekònde ku un mensahe sumamente powerful. Anto mi ta kere ku no solamente nan pero nos tambe por ban transformá nos plataformanan di medio di komunikashon pa nos por duna hende loke ta bon. P'esei ta importante pa tantu loke bo ta komuniká i loke bo ta risibí komo komunikashon mester pasa den un filtro pa bo sa sigur ku loke bo ta duna ta kuadra o loke bo no ta duna no ta kuadra. Foral e loke mi ta risibí di informashon aki, ki sigur mi tin ku e hende ku ta duna mi e informashon aki ta papiando bèrdat? Manera nos tin un un kustumber den nos komunidat, hendenan gusta generalisá. Dos hende bisa un kos, nan ta bisa bo tur hende di. Òf dos hende a gusta un kos, niun hende no a gusta e kos. E sentido di generalisá, anto hasiendo komo si fuera ku pasobra hopi a pensa asina, lo e mester ta bèrdat. Siendo ku bèrdat ta ta riba su kurpa e ta. Bèrdat no ta no ta keda definí pa e kantidat di hendenan ku ta kere den dje. Ku da un ehèmpel simpel, Hesus pará dilanti un multitut di hende ta wòrdu rechasá dor di e multitut ei, e multitut ei ta aseptá un Hesus Barabas, o Barabas su nòmber tabata Hesus, ta aseptá e Hesus Barabas ei ku tur hende sa ku ta un ladron, un hòrtadó, un matadó, nan ta skohe esei, anto pensa ku pasó e opinion ta unu general i públiko, e loke ku nos ta pensa ei lo mester ta bèrdat. A bira bèrdat. Anto esei bo ta mira tambe den e mundu di medionan di komunikashon. Mi no naturalmente no ta menshoná nòmber di e persona aki, pero mi sa ku bo tin masha masha apresio mes pa un un selebridat merikano sin bai usa su nòmber ku su podcastnan a impaktá bo masha masha hopi mes pasobra el a skohe pa bai den e direkshon di buki. Di usa diferente buki huntu ku nan eskritornan pa saka e kontenido for di e buki ei, pero konekt'é tambe ku e bida spiritual ku tantu e outor tin i tambe e loke ku e ke komuniká na esnan ku ta lesa su buki. Ki impakto e programa ei, pero ki impakto buki I tambe e programa naturalmente ta den medio di komunikashon. Ki impakto e ta tin riba bo propio bida spiritual den búskeda di bèrdat? Bo sa pastor, hopi interesante ku bo ta puntra, pero e no ta e podcast aki so. Ami a disfrutá òf gosa hopi, benefisiá ta e mihó palabra, di programanan òf. lokutornan òf hendenan ku a disidí ku nan ta bai usa komunikashon masal pa positivismo òf pa uplift e oudiensia. Korekto. Dus no ta ta hopi hende mi tin ku mi ta snack for di dje. Mane e e pastor, pastor mes ta un bon ehèmpel. Pero mi ta snack mane mi hole kos ku por konseptonan ku por uplift mi bida, hasi ami un mihó hende, mi ta snack. Mi ta snack pasobra mi ke ta e mihó hende ku mi por ta. Anto den mi, den mi, ya, den mi trabou mi tin e privilegio ku ora mi haña un bon sita mi por bis'é na radio. Anto ora un hende ku skucha ku por ta nèt awe ta tin mester di e sita ei a hañ'é. Bo ta rekonosé ku e sitanan ku bo haña ei ku tin impakto riba bo mes ta Dios su bos papiando ku bo Mi den bo ta bida? konvensí, pasobra mi no tin un agenda òf un draaiboek, un skema pa post òf bisa algu. Tin dia mi ta gewoon lanta mi ainda, mi ta kòrda kiko a pasa mi dies aña pasá. Mi no ta ni bezig ku e kos ei. Mi ta lanta mi ainda, mi ta kòrda kiko a pasa dies aña pasá, mi ta kòrda, mi ta kòrda henter e placha kon e kos a, kon e kos a kai den otro, anto unda mi ta awor, anto mi ta bisa no, e kos aki mi tin ku poste. Ku ke ta un home run, pasobra e kos aki a pasa ku ami, e ta pasando ku mas hende, si mi poste, bingo! Ki balor silensio tin pa bo meimei tur e bochinchanan di medio di komunikashon? Hopi, hopi bia mi ta kore den outo sin. Sin radio, sin nada, pasobra ta den silencio ami ta charge, anto den silencio mi a haña tur mi ideanan ku mi ta gosta di dje te awe. Me silencio tin un balor hopi importante pa bo. Silencio i Dios. Hopi hende no ta kere mi, pero ora mi ta den un gezelschap ku Dios kom ter sprake, ku mi bisa boso no sa kuantu ami ta resa no. E nan ta bisa, Nahisan, abo ta resa? Ami, tur kos ku mi a hasi i tur kos ku mi ta hasi, mi ta hasi el ku Dios, den Dios, pasobra mi no por. Neisa sa bai misa tambe ratu ratu, Ratu reclama ratu. ora ku pastor no ta ei na misa. Sí, pasobra mi ta, mi ta bai pa mi haña e, e, e forsa di pastor ei. Pero sí, úniko kos ku mi opinion personal, mi ta biba un bida hopi spiritual den e sentido di resa i laga Dios mustra mi, guia mi. Kon e kosnan ta, pero mi no ta kere den, mi no ta un portabos di Dios. Awe mi ta, pero en general mi no ta un hende ku ta pusha e konsepto di Dios ku resamentu riba hende, pasobra mi ta haña ku e kosnan ku Dios a hasi pa mi, ku mi, den mi bida ta un kos asina personal ku ni maske mi splika bo lo bo no por komprondé. Mi ta hopi kontento ku bo ta bisa esaki, pasobra mi ta. Konbensí ku tin mas personanan ku ta riba plataformanan di medio di komunikashon ku ta pensa similar. Apesar ku mi ta konbensí tambe ku si esunnan ku ta vosiferá lo mínimo tokante di Dios por yuda nos planta simia di bondat den kurason di hende. E importansha no ta kon e simia ta krese, pasobra hopi bia dor ku nos ta focus M'a bisa e kos aki ta ki impakto lo e tin riba bida dje hende etsetera, pero e Palabra di Dios mes ta siña nos tambe ku no ta importante na nos kon e simia ei ta krese, importante ta ku bo ta planta e simia. Bo ta kere ta bon pa nos ban tin mas persona, inkluso bo mes, ku por planta tur dia di nobo un simia di bondat. Sea riba bo plataforma di medio di komunikashon Facebook, Instagram i òf bo programa ku bo ta hasi, anto no nesesariamente semper e mester menshoná Dios aden. E por ta, por ehèmpel, un kos simpel, Ami ta skohe pa pas en bes di destrukshon. Dios ta ei den nan, sin ku bo a menshoná nesesariamente e palabra Dios. Korekto. Bo ta kere nos por planta e simianan ei? Pastor, mi ta hasié kaba ora ku Dios bisa mi esaki. Pero mi ta hasié, pero mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta ful di akuerdo, mi ta haña, mi ta haña en realidat ta un deber pa, pa nos yuda ta e positivo den e ola di. Mi ta contento pa bisa esaki pasobra ta netamente esaki mi kier a trek un tiki pafó tambe pa nos pa nos comunidad por comprende cu seca bo tambe bo ta comunica tog tog. E simia di Dios. Kisas no usando e nòmber Dios, pero si usando e prinsipionan di Dios. Kon nos por yuda nos hubentut pa usa e plataformanan aki mas mihó? Pa kuminsá, nos hubentut. Wak, pa kuminsá ami ta bisa asina aki, tur hende ku tin un kuenta di kualkier ret sosial, wele ku mai un kuenta, tur kos ku bo habri bo boka bisa òf skibi públikamente, Ta bon si promé ku bo primi sènt, bo puntra bo mes, Kiko mi ke logra? Si bo tin esei definí, hasi bo kos. Anto kòrda ku loke bo ta bai sènt ei ta keda pa semper. Por keda pa semper, pero en todo kaso den un momento e ta hasi un impakto. Anto aparte di esei, e tin konsekuensia pa bo. Korekto. Dus loke ku bo komuniká tin konsekuensia. Bon of malu? Sí, mi tambe ta kere firmemente ku loke hende, hende e Palabra di Dios mes ta kòrda tambe, loke bo saka for di bo boka i loke bo ventilá bèk den komunidat, si e ta positivo, positivismo lo bin bèk na bo, si e ta negativo, negativismo tin ku bin bèk pa bo. Mi ta kere un dje kosnan ku nos tur tin ku puntra nos mes ta, kiko realmente nos ta kontribuyendo aden? Pa medio di nos plataformanan di medio di komunikashon nos a bisa ta kontribuí na e bochincha di un mundu ku konstantemente ta propagá negativismo, pleitamentu i diskòrdia, òf nos ta skohe pa nos kontribuí na e bochincha, si mi ta mag usa e palabra ei, ku ta preferá pa skohe pas. Dikon mi ta bisa esei? Hopi bia nos ta puntra nos mes, kiko nos ta ban hasi ku nos hóbennan ku ta bringa asina tantu na skol i ta graba? Pero si e plataformanan di medio di komunikashon ku nos ta brinda nos hubentut i brinda henter komunidat ta hasi aksesibel asina fásil peleanan ku ta tuma lugá rònt mundu i ku ta hasi komo si fuera e kos di mas importante ta grab'é en bes di kisas par'é, ta pone ku loke bo ta sembra den bo komunidat ta E enkurashamentu di hóbennan i òf adulto pa pone òf permití dos otro persona bringa ku otro pa bo por saka bo telefòn, graba, grita, animá pa nan sigui bringa, pasobra loke ta importante no ta e doló òf e bochincha di negativismo, pero kiko abo por kapta bèk riba bo telefòn. A keda pa semper. Anto mi ta kere esaki ta un kos doloroso ku ta tuma lugá, pasobra e ta un rechasamentu di buska e bon di e otro i òf e otro su imágen òf e otro mes, pero mas bien bo ke satisfasé bo propio hamber di gosa dos persona hasi otro dolor. Pastor, bo sa kiko ta un ròl den e kombersashon aki? Ku hopi bia e e personanan ku ta reshare algu òf manda algu, por ehèmpel un bringamentu òf un pleitomentu, e no ta ni masha interesá di kiko a pasa, por ta e mes no a wak e video mes kompleto. Echo ta ku online òf ya en en general notisia positivo i kosnan positivo no ta hopi popular den e sentido di e atenshon ku nan ta haña den e lapso di tempu. Un kos negativo ta su kijkdichtheid of su luisterdichtheid ta hopi mas grandi ku un kos positivo. Pastor ta di akuerdo ku mi? Sigur, sigur. Ke men, mi ta komprende e logika di kon un hende, un hoben por ta ku ta gewoon naïef, no konsiente di tur e kosnan ku ta bin aserka di un bringamentu ta, pero e ta gewoon rishere pa e tambe ta parti di e hype, pa e tambe haña e un K di view ei riba su riba su profil. Dus, hopi Loke ku ta motivá e hoben pa hasi esei, pero tambe mi ta di akuerdo i mi ta sigur ku bo tambe ta di akuerdo ku mi, ku e e e e influensha ku nos mester tin riba e hoben pa juist yuda Cambia e hype aki ta importante. Paso e ta un hype mientras abo ta tras di e camera pa filma. Te dia cu ta otro tin cu filma e dolor cu abo ta pasa den y no ta saca ni un dede pa yuda bo sali for di e dolor cu bo ta den. Ke men di e ta facil pa mientras bo no ta cana den e mocasin di un otro, esta e sandalia di un otro, pa bo por haci tur loke bo ta haciendo. Te ora ku abo tin ku bisti e sandalia, tu e sandalia ta primi bo. Sigur. Anto aparte di esei, un kos ami ta m'a tuma nota di dje, dor ku m'a duna un par di masterclass di uso di social media na skolnan sekundario, pero ers echte brugklasnan, mi ta nota ku hopi kos online, hopi komportashon online ta gewoon naiviteit i falta di falta di konosementu di kiko e implikashonnan di e videonan ei ta. Anto p'esei mes ami ta un hende ku ta kere ku mirando kon ankrá den nos kultura plataformanan sosial a bira, ami ta kere awor aki for di na skol básiko ku nan ta yama lofo awor aki mester bini edukashon, un materia di etiketa online. Pasobra un mucha por. E ta un protekshon pa e usuario mes. Exactamente. E ta bo protekshon. Sí. Anto mi ta ful ful di akuerdo ku bo pasobra e no ta un rechaso na e plataformanan No. aki, ni tampoko nos no ta bisa ta endorse, nos no ta bisa bisando bo ku no no usa nan. Korekto. Pero nos ke netamente pa tur hende por us'é, pero us'é na e manera ku ta korekto I for di e ámbito ku ami ta bini, for di dje huz'el tambe pa transmití e bos di Dios den tur loke ta keda ventilá. Pero nos por ta na e siguiente konklushon aki tambe, ku apesar di tur e bochinchanan ku tin den e medionan di komunikashon, i e bochincha, palabra bochincha no ta un konotashon negativo, sino simplemente ta nifiká e masa, e kantidat di kosnan ku ta bin dilanti den medio di komunikashon, apesar di e tantísimo informashonnan ku ta bini, Dios su bos ta den medio di komunishon ketu bai. Pero ta na ami i abo pa diskubrí i rekonosé e bos ei dor di buska bèrdat meimei di tur loke nos ta lesa, e bèrdat meimei di tur loke nos ta tende. P'esei manera Naisa a bisa, Ta e búskeda di bèrdat i di sa ku loke bo ta trese dilanti loke ta bini ta e bèrdat kompleto, ta bai hasi ku ami i abo di bèrdat ta en buska di e bos di Dios meimei di e bochincha aki. Nason, di kurason, hopi hopi danki. Mi ta kere ta un tema interesante pa tur tur esnan ku ta hasi uso di plataformanan manera medio di komunikashon i pa nos kòrda ku ta den nos e responsabilidat i poder pa planta e simia di e bon palabra den kurason di hende. Thanks. Danki, pastor.